Ki pei to pe siporte pou Koup di Mond? Lafrans. Lafrans, ki lekip to panse pou gagne? Liverpool. Alor, medam e mesie, a lokazion de Koup di Mond, nou pou al demann zordi bann dimoun ki lekip zot pe siporte e ki lekip zot panse pou gagn Koup di Mond. Osi, nou fer bann ti ze avek bann piblik. Donk, zordi, mo prezant zot nouvo lemision ki nou apel Tap Boul, Tap Plin, prezante par Save Mart. Li bouz touzour, li. Hell no, man, let's get right. Got Portugal with the come with the night light. Mexico, we come with the right. Italy, yeah, we come with the right. Like Cameroon, we came with the pipe. Mexico, we coming right. Like World Cup time, fight till we die. We up in the field, we finna hit till we die. Kick till we die. Hunt until we die. Headers until we die. And like hat-tricks, we finna try. Hey, hell no, we finna win. 22, we on the bend. World Cup in that Qatar, you know we up in on the jet. Ha, Mexico, we up in man. Got a little on my fan like, hell no, we in this den. Ta, vini, vini, kouma apele, kouma apele? Seleksion Moris. Lok mikro. Seleksion Moris, sa nou pe fer seleksion Koup di Mond. Kouma apele? Virginie Piradi. Ki laz to ena? Hein? 18. Si wi. Si wi. Si wi. Ki lekip to siporte? Mo siport Agalega. Enn zoli match, enn ti program serye. Amize, manze, bwar avek lekip Save Mart. Ki lekip to siporte pou Koup di Mond? Messi. Lekip siporte Koup di Mond? Bonzour. Ki lekip siporte Koup di Mond? Pankor kone la. Pankor kone, kan pou konn sa? Non. Bon, football koumanse dimans? Wi, mo panse, wi. Ki lekip? Pankor kone, pa kone lakel ki pli for. Seki mo mete la, ki lekip sa? Pa kone. Portugal. E ki lekip ou panse pou gagne? Portugal pou gagne. Ale, donn mwa trwa zwer dan Portugal. Ena Ronaldo, ena Nunes, avek lot zwer la, mo bliye. Toultan dan Portugal, vedir Ronaldo, wi, Ronaldo e Ronaldo. E Ronaldo. Ki pei to panse pou gagne? Mo panse se Kore di Nor. Ale, donn mwa trwa zwer dan Kore di Nor. Hein? Min Kung Chun, Son In Sun. Son Pantang. Avek Son Patangkong. Se, ki pei to panse pou gagne? Brezil. Me kouma to pe siport Messi, to pe dir Brezil pou gagne? Wi, Messi, mwa. Hein? Mo kontan Brezil, Messi. Messi zwe dan Brezil? Non. Me donn mwa trwa zwer dan Brezil. Mo pa kone, mo pa get football, mwa. Ki to gete? Hein? Ki to gete? Ki to gete? Ki li gete? Dir? Non, mo pa siport Portugal, mwa. Kifer? Pa kontan. Me ki lekip? Pa kone. Non, pa Portugal. Non. Twa? Pa kone. Mo osi pa kone. Sa be sa ta. Ale, mersi kanmem. Ki lekip to pe siporte pou Koup di Mond? Lafrans. Lafrans? Wi. E ki lekip to panse pou gagn Koup di Mond? Mo panse mo lekip Lafrans. Lafrans mem? Wi. Ankor favori. Ale, donn mwa trwa zwer Lafrans. Trwa ankor. Sa fer ena Brezil. Non, trwa zwer dan Lafrans. Trwa zwer dan Lafrans. Wi. Mo ena Mbappé, Mbappé. Benzema. Benzema. E ena so, kouma apel sa, Rabiot. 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 Ale, be bonn sans, espere, kouma dir, Lafrans gagne. Wi. E la. Wi, boss, ki lekip siporte Koup di Mond? Mo pa pe gete la. Hein? Non, pa pe gete la. Non. Ah. Bon, ti kestion, ki lekip ou pe siporte Koup di Mond? Enn lot level, enn lot level, sa la. Alor, medam e mesie, nou ariv lafin sa epizod la. Nou pou ena ankor bann epizod ki nou mete konsernan Koup di Mond. Zot kapav komant anba ki lekip zot pe siporte zot, ki lekip zot panse pou gagne, e osi ki bann lezot kestion konsernan Koup di Mond. Nou kapav demann bann dimoun ki bann zwe nou kapav fer, zot kapav komant anba. Pa bliye like, comment, share, subscribe, e mo trouv zot lasemenn prosenn pou enn nouvo epizod. E wi, mo ankor mo gard pe tiket dan mo t-shirt parski mo bizin retourne la. Ale, peace! World Cup.